بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как балеб бакӀалде вачӀинаго, гӀадамазул гарбазда тӀасан хӀетӀе босун ине бегьулищ бегьуларищин абун, гьелъул хӀукмуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, суннатаб бугин абун, рузманалъул какалдасан салам кьун бахъараб мехалъ, жинца жиндир кӀиябго хӀетӀе салам кьолеб мехалъ букӀараб бакӀалдаса цогидаб бакӀалде буссинабилалда цебе яги жив кӀалъалалда цебе, жинца анкь-анкь нухалъ АлхӀамги, Къул гьуваллагьу ахӀадги, Къул агӀузу бироббил фалакъги, Къул агӀузу бироббин насги цӀализе. Гьединго нехеца цӀалана гьеб АлхӀамги, Къул гьуваллагьу ахӀадги, Къул агӀузу бироббил фалакъги, Къул агӀузу бироббин насги, гьединго Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюмги, гьединго Шагьидаллагьу аннагьу ла илагьа илла гьува вал малаикату ва улул гӀилми къаиман бил къист абураб аятги цӀализе суннатаб бугин абун, жиб-жиб фаризаяб какалда хадуб. Гьединго жив жиндир босеналде вуссунеб мехалъги, Суратул Бакъараталъул ахирисел аяталгун цадахъ, гьединго Къул я айюгьал кафирунгун цадахъ, гьединго цӀализе суннатаб бугин абун нехеца цӀалана Суратул ХӀашриялъул ахирисел аяталги, гьединго Суратул Гъафиралъул тӀоцебесел аяталги. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун жиб-жиб къойил тӀадчӀей гьабизе Сурату Сажда цӀалиялдаги, Ясин цӀалиялдаги, гьединго Сурату Духан цӀалиялдаги, гьединго Суратул ВакъигӀа цӀалиялдаги, гьединго Табарака цӀалиялдаги, Сурату Залзала цӀалиялдаги, гьединго Алгьакумут Такасур абулеб сура цӀалиялдаги, гьединго 40 нухалъ Къулгьу цӀалиялдаги тӀадчӀей гьабизе суннатаб бугин абун. Гьединго ЗулхӀижа моцӀалъул 10 къоялъ Суратул Фажриялда тӀадчӀей гьабизеги суннатаб бугин абун, гьединго хвалил унти жинде тӀаде щварав чиясда аскӀоб Ясин цӀализеги Суратул РагӀд цӀализеги суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وحرم تخطي رقاب الناس للأحاديث الصحيحة فيه». ХӀарамаб бугила гӀадамазул гарбазда тӀасан ине, хӀарамаб бугила гьезул хӀакъалъулъ рачӀарал кьучӀал хӀадисал рукӀиналъе гӀоло. ГӀадамазул гарбал абураб жоялдасан мурад бугин абун, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда баян гьабулеб буго, гӀадамазул кӀигъежалда тӀасан гали босун ине хӀарамаб бугин абураб магӀна бугила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда жаниб абунила, щегъоб габуразда тӀасан, ай, кӀигъежазда тӀасан гӀадамазул галаби тӀасан росун ине хӀарамаб бугебин абунани, кутакалдасан хӀинкъи кьейи гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб букӀиналъе гӀолойила, къиямасеб къоялъ гьев гьавулин абун кьолъун гӀадамал жинда тӀасан унев гъодинан, гӀадамазул кӀигъежалда тӀасан жинца гали босун арав чи Аллагьас гьавулила кьолъун гӀадамал жинда тӀасан унел. Гьединго Ибну Журайжица бицанила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив рузман къоялъ хутӀба абул вугеб мехалъ, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цо чи вихьанила, жинца гӀадамазул гарбазда тӀасан, ай кӀигъуждузда тӀасан галаби росун жив унев вихьанила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цо чи. Дов чи жив вачӀанила цинги, цебесеб радалда цинги жив гӀодокӀинги гӀодокӀанила, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рузманалъул как бан бахъараб мехалъ, дов чиясдехун бакка-бахъи гьабунила дов чигун дандчӀвазегӀан. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясде абунила, ле, пуланав чи абун, Щиб жоялъин мун нахъа чӀваравин абун, жакъа нижгун цадахъ доб рузманалъул какилъ данделъиялдаса. Цинги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде дов чияс абунила: Я Аллагьасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дун нужгун цадахъ данделъун вукӀанин абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: Нижеда мун вихьичӀищин абун, гӀадамазул гарбаз тӀасан гали босун уневин абун. Ал-Имаму Гъазалияс баян гьабулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ишара гьабунила, гъосул гӀамал гъолдалъун бухӀараб букӀиналде, гӀадамазул гарбаз тӀасан гали босун гъов иналдалъун, гъосул гъолъ гӀамал бухӀизабураб букӀиналде, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ишара гьабунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: والجزم بالحرمة ما نقله الشيخ أبو حامد عن نص الشافعي واختارها في الروضة وعليها كثيرون. Гьанже чӀванкъотӀи хӀарамаб бугин абун, гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине хӀарамаб бугин абун чӀванкъотӀи, гьеб бицанила Абу ХӀамид абулев шайихас, жив 344-абилеб гьижриялъ гьавурав, 406-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьес бицанила ал-Имаму ШафигӀияс нас гьабураб, ай чӀванкъотӀун хӀукму гьабураб жоялдасан бицараб жо бугила, хӀарамаб бугин абун чӀванкъотӀи, доб гӀадамазул кӀигъужуда тӀасан галиг босун ине. Гьеб хӀарамаб бугин абураб рагӀиги тӀаса бищанила ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда жаниб. Гьеб хӀарамаб бугин абураб рагӀиялдаги гӀемерисел гӀалимзаби ругила, гӀадамазул гарбазда тӀасан, ай кӀигъуждузда тӀасан гали босун ине хӀарамаб бугин абураб рагӀиялда гӀемерисел гӀалимзаби ругила. لكن قضية كلام الشيخين الكراهة وصرح بها في المجموع. Кинигийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, кӀиявго шайихас гьабураб каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, ай ал-Имаму Нававиясулги, гьединго РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила гӀадамазул гарбазда тӀасан, ай кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине карагьатаб бугин абураб рагӀи бугила тӀалаб гьабулеб жо кӀиявго шайихас гьабураб каламалдалъун. Ай карагьату танзигь, ай мунагьалдаса, мунагь жиндихъ букӀунареб, гьеб мунагьалдаса бацӀцӀадаб карагьатаб бугин абун тӀалаб гьабулела ал-Имаму Нававиясулги, гьединго РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо. Гьелдалъун, ай карагьатаб бугин абун гӀадамазул кӀигъуждузда тӀасан гали босун ине карагьатаб бугин абун баян гьабунила ал-Имаму Нававияс жиндирго МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб. لا لمن وجد فرجة قدامه فله بلا كراهة تخطي صفا واحدا أو اثنين. Гьев чиясе хӀарамаб гьечӀела жинца гали босизе гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан, жинда цебехун гӀатӀилъи цо бакӀал батананани, гьеб мехалъ гъосие хӀарамаб гьечӀела жив гъодинан гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине. Щибниги карагьалъи гьечӀогун гъосие бегьулела цо мухъалъ яги кӀиго мухъалъ жив гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине. ولا لإمام لم يجد طريقا إلى المحراب إلا بتخط. Гьединго имамасеги хӀарамаб гьечӀела гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине, жинда михӀрабалде, ай имам чӀолеб бакӀалде нух батичӀонанани, гӀадамазул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ун горонани, гьесиеги хӀарамаб гьечӀела. ولا لغيره إذا أذنوا له فيه لا حياء على الأوجه. Гьединго имам горев цогидав чиясеги хӀарамаб гьечӀела гъоз, ай аскӀор ругел чагӀаца жиндие изну кьунанани жодор кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине, гьев чиясеги хӀарамаб гьечӀела, амма нечон горела. Нечезги ночон гъосухъа гъоз изну кьунанани, гьеб мехалъ я хӀарамаб бугела гъозул кӀигъуждуда тӀасан галиги босун ине, я карагьатаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, бергьинабун гьединан нечон, цинги гъоз изну кьунанани, гьеб мехалъ ине бегьуларин абун кӀигъуждуда тӀасан галиги босун. ولا لمعظم ألف موضعا، ويكره تخطي المجتمعين لغير الصلاة. Гьединго хӀарамаб гьечӀела кӀигъужда тӀасан галиги босун ине жив гӀадамаца кӀодо гьавурав чиясе, тӀарикъаталъул устар вукӀа, цогидав вукӀа, гьединан жив кӀодо гьавурав чиясе хӀарамаб гьечӀела жив цо бакӀалде ун руунлъун ватанани, гъодинан гӀадамазул кӀигъужда тӀасан галиги босун ине гъосие хӀарамаб гьечӀела. Гьединго карагьатаб бугела, цо бакӀалде гӀадамал данделъун ратанани какие гореб, как базе гореб, цогидаб бакӀалда жал гӀадамал данделъун ратанани, гьеб мехалъ карагьатаб бугела, гъозул кӀигъужда тӀасан гали босун ине карагьатаб бугела. ويحرم أن يقيم أحدا بغير رضاه ليجلس مكانه. Как балеб бакӀалда, мисалалъе босун, цояв гӀодокӀун вугонани, гьагъав чи эхеде вахъинеги гьавун, гъосул разилъиги гьечӀогун, гъосул бакӀалда жив гӀодокӀиналъе гӀоло, гьагъав чи эхеде вахъинавизе хӀарамаб бугила. КьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, цо чияс цогидав чи вахъине гьавугейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьев гӀодокӀараб бакӀалдаса жив гъосул бакӀалда гӀодокӀине вукӀине. Кинигийин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца абилела, нужеца гӀатӀилъи гьабейин абун, бакӀалда гӀатӀилъи гьабейин абун, цинги гъодинан абилела, амма цогидав вахъин гьавиларила жив гъосул бакӀалда гӀодокӀине. Эхие гӀоло хӀарамаб бугела досул разилъиги гьечӀогун гъовги вахъинавун жив гӀодо чӀезе гъосул бакӀалда. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов гӀодо чӀарав чи жинцаго тӀаса бищун жив вахъанани, гъов тӀаде вачӀарав чи гъос гӀодокӀинги гьавунани, дов тӀаде вачӀарав чиясе гъодинан гӀодокӀине карагьатаб гьечӀин абун. ويكره إيثار غيره بمحله إلا إن انتقل لمثله أو أقرب منه إلى الإمام. Карагьатаб бугела, цо чи гӀодокӀун вугонани цо рядалда, жинца жив горев тӀаса вищизе карагьатаб бугела гьагъаб бакӀалде гӀодокӀине. Дун мисалалъе босун кӀиабилеб радалда вугонани, яги тӀоцебесеб радалда вугонани, дун доб бакӀалдаса вахъинги вахъун дица цогидав тӀаса вищун дов гъове гӀодокӀинавизе карагьатаб бугела, дун гъоб тӀоцебесеб радалда рехьараб бакӀалде араб мехалъни хутӀунела. Мисалалъе босун, гъов гӀодокӀинги гӀодокӀинавун, дун тӀоцебесеб радалда цоги бакӀалда гӀодокӀине гьеб мехалъ карагьатаб гьечӀела. Яги гъоб тӀоцебесеб радалда гъолдаса цӀикӀкӀун имамасде гӀагараб бакӀалде дун вахъинги вахъун гъов чи гӀодокӀинги гьавун тӀасаги вищун, дун имамасде гӀагараб бакӀалде гӀодокӀанани гьеб мехалъ карагьатаб гьечӀела. Карагьатаб букӀунела, дица гъов чи тӀаса вищиги вищун гӀодо чӀезавунани, дун цинги кӀиабилеб радалда вукӀарав чи лъабабилеб радалда ун вугонани, гьеб мехалъ карагьатаб бугела. وكذا الإيثار بسائر القرب, гьединго карагьатаб бугела цогидав чи тӀаса вищизе, дов гӀодокӀинавизе, живгоги нахъе ун, Аллагьасде гӀагарлъулел цогидаб бакӀалдаги, мажлисал рукӀа, цогидаб бакӀал букӀа, гьединан живго нахъегӀанги ун, жив вукӀараб бакӀалда цоги бакӀал живгоги ун, нахъегӀан, цеве жив вукӀараб радалда цогидав тӀасаги вищун гъов гӀодокӀинавизе карагьатаб бугела. وله تنحية سجادة غيره بنحو رجله والصلاة في محلها. Инсанасе бегьулела жинца жив горесул каки тӀан нахъегӀан ине гьабизе жиндир хӀетӀеялда рехьаралдалъун, гьагъаб каки тӀан букӀараб бакӀалда как базеги бегьулела. Амма гъос гъоб гъов чиясул изнуги гьечӀогун, чияр каки тӀанал тӀад как бананани, гьеб мехалъ хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Дие бегьулела цоги чиясул каки тӀан дица хӀетӀалда рехьаралдалъун нахъегӀан инеги гьабун, гьагъаб бакӀалда дица как базе. ولا يرفعها ولو بغير يده لدخولها في ضمانه. Амма гъос гъоб каки тӀан жив гуресул гъосул изнуги гьечӀогун эхеде борхиларила, жиндир кор гореб цогидаб жоялдалъун бугонигицин, хӀетӀалдалъун бугонигицин, гъос гъоб эхеде борхиларила жив гуресул каки тӀан гъосул изнуги гьечӀогун. Щай гурелъул гъос гъоб эхеде борханани, гъосул бецӀиялде гъоркье гъоб лъугьунеб букӀиналъул, нагагьлъун гъоб какитӀанахье цониги жо лъугьананани, гъос гъодинан эхеде борхиялдалъун гъосул бецӀиялде гъоркье, гъосул ответственносталда гъоркье гъоб лъугьунеб букӀиналъе гӀолойила, гъос гъоб эхеде борхиларила, хӀатӀица гъобегӀан инабилила, нахъегӀан инабилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, цӀалараб гӀелмуялда нехеца гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.